Eo. Deomp da serriñ an nor war ar yer. Bemdez, war-dro serr-noz, e ya Per da brenañ dor ar gludeg, kenkoulz e tremenfe al louarn. Al lern a zo tro-dro d'an ti-feurm me 'lâr deoc'h. Pa c'hoarvez deomp erruout diwezhat da noz e vezont gwelet a-bell, e-bann gouloù ar c'harr-tan o lammat dreist ar c'hleuz, pe o tec'hout dre ar c'hoad. Dont a rez ganeomp, Mumu ? Va digarez, Bleuenn, poent ar c'heleier eo. Goût a rez mat e rankan selaou ar c'heleier. Traoù pouezus a c'hoarvez er bed. Keleier, keleier, deus 'ta plac'hig, ha laosk da vamm-gozh gant he c'heleier. Lak da heuzoù memes tra, kuit dit da gailharañ da votoù. N'eo ket farsus kaout ur vamm-gozh kelaouennerez. Dalc'hmat o selaou ar radio pe gwashoc'h c'hoazh o sellet ouzh he fellgomzer mod nevez hag a zigas miliadoù a geleier bemdez. Neuze, pa vezan e vakañsoù e stardin... Chom hep labourat. Chom hep selaou ar c'heleier. An tele, ne sellan ket. Krog a rin gant an tamm kentañ. Hirio eo gwell ar mamm-gozh. Mont a rin da welet anezhi en eus isperiet ma zad. Eno e oa ivez Yvon ha Sylvie, sur. Me ne ran ket forzh eus Yvon, breur ma zad, ha nebeutoc'h c'hoazh Sylvie, e wreg. Padal e vin laouen oc'h en em gaout gant Romain hag Adrien, me c'hendirvi. C'hoarioù paotred a vo, cheñch a raio din eus kochoù Melusine, bidoc'hig ma zud. Me blij din mont da welet Mammy Jeanne ha Papy René. Nemet hir eo hir, hir an hent. Penaos eo deuet ar mennozh ? Penaos o, te, o tont da gaout soñj deus ma bugale pa oan bihan. Voilà. Hag e oa daou vugel hag a oa gave hir o amzer hag a selle deus an otoioù.